إلى قوله: فصل فيما يجب على صاحب الولاية. Panèka fasal è dhâlem anerrangngaghinâ bhârâng yajibu sè wajib èngghi ma ing attasè orèng sè andi' kawilaya'an, kapamarènta'an otabâ tanggung jawab. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Setiap manossa ka'dinto dhâddhi pamimpin, bân sakabbhiyânna mesthè ètanya'aghi dhâri sè èpimpin. Orèng lakè' pamimpin ka kaluwarga, orèng binè' pamimpin dâ' ka artana sè lakè' bân amanana. Sakabbhiyânna dhâddhi pamimpin, termasuk pamimpin pamarèntahan. يجب wajib على ولي الصبي والصبية المميزين أن يأمرهما بالصلاة. Wajib ing attasè wallina na'-kana' lakè', والصبية bân na'-kana' binè', المميزين sè tamyiz kaduwâna. Sèra sè èkoca' walli ka'dinto, èngghi ka'dinto bapa', embu', bân ka attas. Sèra sè ka attas, emba. Emba dhâri orèng towa lakè', emba dhâri orèng towa binè', nèka kabbhi èkoca' walli. المميزين sè tamyiz, napa sè èkoca' tamyiz? Nalèkana na'-kana' ka'dinto ampon bisa ngakan dhibi', ngènom dhibi', akèla dhibi', nèka èkoca'aghi tamyiz. Mon bâdâ na'-kana' la pènter bisa, sebagian ulama adhâbuwâghi sè èkoca' tamyiz ka'dinto ketika na'-kana' ka'dinto pon bisa ajâwâb kalabân pemahaman padâ. Ètanya'aghi bârâ' tèmor laèn samacemma ka'dinto la pon onèng. Adâ'-kandâ'ân nèka la pon nyambhung bân laèn samacemma nèka èkoca' tamyiz. Manabi akandhâ pon bisa akèla dhibi', adhâ'âr dhibi', ngènom dhibi', ka'dinto mungkin omor 5 taon ka attas. Tapè manabi èkoca'aghi dhâbu sè nomer 2, أن يفهم الخطاب ويرد الجواب, paham dâ' ka kandhâna orèng, bân bisa ajâwâb kalabân jâwâbhân sè teppa', maka ka'dinto bisa omor 4 taon, 5 taon. Karena anak Ghul Ahmad kan samporna rè kan, di kenyataannya. Tapè kita tahu akèla dhibi'. Napa sè wajib? أن يأمرهما بالصلاة. Ponapa kodhu amakon pasèra èngghi walli huma dâ' ka kaduwâna sobi bân sobiyah بالصلاة kalabân asholat. Bânnè alako sholat sè wajib, tapè nyorona. Nyoro, nambu soro na'-kana' ka'dinto kaangghuy asholat, karna koca' nyoro, yèktèpon bân bâkto. Lagghi' atoro' ta' atoro', nèka parkara laèn. Atoro' ta' atoro', nèka parkara laèn. Karna nèka kita andi' kewajiban. Kèng molaè ghân mumayyiz ghân tamyiz ka'dinto, molaè pon èghiring nojjhu dâ' ka ponapa sè dhâddhi kewajiban paghi' manabi na'-kana' ka'dinto ampon bâlik. ويعلمهما, bân kodhu angajhâri pasèra wali, huma, dâ' ka kaduwâna sobi bân sobiyah, أحكامها, dâ' bânnya'-bânnya' hokomma èngghi sholat, بعد سبع سنين, samarèna pètto' bânnya'-bânnya' taon. Mon ghi' tamyiz, ghi' ta' dâpa' omor 7 taon nèka kor soro, soro, "Cong, mayu sasalata, ayu bhâjângnga. Cong, mayu kakè wajib abhâjâng." Abhâjâng ta' abhâjâng nèka parkara laèn. "Oh iyâ, kakè ghi' ta' bisa, Coma manabi pon dâpa' omor 7 taon nèka wajib èajhâri sakabbhiyânna parkara sè ahubungan kalabân kawâjibhânna na'-kana' ghellâ', termasuk hokomma sholat. Mon asholat, hokomma wajib andi' wudu ghâllu, wajib notobhi aurat, bân laèn samacemma. Termasuk sè parlo dhâddhi perhatian penting, tad-ustad sè bâdâ neng etika. Kaulâ ta' yakin sakabbhiyânna orèng seppo ka'dinto bisa malaè ka'dinto. Dhâddhi, tad-ustad sè etika ka'dinto sudah mulai fokus kaangghuy na'-kana' omor 7 taon nèka kellas 3, kellas 2 atau kellas 3? Kellas 2. Kellas 1, 2, 3. Kellas 2 SD. Omor 7 taon nèka kan kellas 1 SD omor 6 taon. Etika ka'dissa bâdâ sè sampè' 10 lebbi. Maka nèka kodhu molaè, santen kaulâ parlo kèrana etika ka'dinto tad-ustad fokus apa yang wajib-wajib sè èkabâlâ, carana abhâjâng, tidak hanya melulu bab tajwid. Kong-langkong molaè èajhâri tentang akidah. Akidah sè èkamaksod cinta dâ' ka Allah secara garis besar, cinta dâ' ka Rasulullah, termasuk jhughân akhlak-akhlak, ta' ollè lècèk, dan lain semacamma. Jangan mafokus dâ' ka sèttong hal, karena ajhârân maca Qur'an nèka laèn, ajhârân tèngkana ka'dinto laèn. Dhâddhi bâdâ bâkto kaangghuy praktek. Oke. Wa yu'allimahuma, bân kodhu ngajhâri pasèra wali, huma dâ' ka kaduwâna èngghi sobi bân sobiyah, huma dâ' ka kaduwâna sobi bân sobiyah, ahkamahuma dâ' ka bânnya'-bânnya' hokomma solat, ba'da sab'i sinina, samarèna omor 7 taon. Wa yadribahuma, bân kodhu mokol pasèra wali, huma dâ' kaduwâna sobi bân sobiyah, ala tarkiha, ing attasè anèngghâl èngghi as-shalah, ba'da asyri sinina, samarèna 10 taon. Pan omor 10 taon, pas ta' endâ' asolat, nèka kodhu tokol. Tapè parlo èkaghâli, tokolan ka'dinto sè bânnè kèng bâji' dâri atè, bhunten. Pokolan ka'dinto sè pokolan karena cinta. Dâ' remma pokolan karena cinta? Sampèyan mokol bânnè sambi ghighir. Sampèyan mokol ka'dinto ngoca', "Kakè ètokol, polana kakè ta' asolat, engko' èpakon solat. Engko' bânnè ta' cinta, engko' kèng nèser." Dhâddhi, ngabâlâna sampèyan nèka bânnè kèng bâji', tapè kèng nèser engko' mokol ka kakè, nèka bâgiyân dâri ta' maèlang sandhârân. Setiap ana' ka'dinto adhâddhiyâghi eppa' bân embu' nèka sandhârân. Mon bâdâ bân eppa' embu' atokar nèka, nèka awarisaghi dâ' ka atèna na'-kana' nèka cekka', cekka' abi'. Saka'dinto jhughân panyandhârân. Sangès-bengngès sè dâ' remma embu' nèka pagghun èpamolè'è bi' ana'. La ta' lepa bengngès embu' pagghun èpamolè. Ka eppa' nèka pagghun ta' kèra lebbiyân ètèmbhâng embu'. Èngghi saka'dinto jhughân. Eppa' ka'dinto dhâddhi panyandhârân. Dhâddhi manabi pas eppa' mapeddhâng nèka bâji' ceremmet, nèka dâlem sèttong sisi nèka nyebbhâbbhâghi atèna na'-kana' nèka ngalèmès. Napa ngalèmès? Malarat sè èpateppa'a polè. Karna ta' andi' panyandhârân. Aromasa èdina'aghi bi' orèng sè palèng èkacintai. Dhâddhi nokolla ka'dinto kodhu atas dasar cinta. Jhâ' kèng karo kèng eppa'. Dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kaulâ bân panjhennengngan malem maos è dâlem kitab Ad-Da'watut Tammah, bahwasanya wajib kaulâ bân panjhennengngan madâpa' malaè, bahkan manabi orèng ka'dinto di bawah mauliyah kita, di bawah pemerintahan kita, baik pemimpin ka rakyat, otabâ rèng towa ka ana', ka'dinto ollè tokol. Coman tokolan ka'dinto zahiran la batinan. Bânnè dâri lowar bân dâlem ro' bâji'. Dâlem panèka pagghun ana', bagaimanapun ka'issa' ana'. Sè nomer dua, pokolan ka'dinto kodhu ghairu mubarrih. Sè ta' masakè'. Bânnè kèng mapèyara masakè', tak-takè kalèng mon bhunten. Tapè tokolan ka'dinto kaangghuy masadar. Dhâddhi, dâlem nokol nèka nyambi makènga', napa sè èkoca' ghairu mubarrih? Sè ta' masakè'. Mong manabi kètab èkoca' nyarèng monyèna, tapè ta' alampet jhughân ta' sara, ta' sakè'. Nyarèng monyèna. Sabâgiyân ulama bâdâ dhâbuwâghi, mon ta' asolat sampè' tello kalè. Pas èkoca'aghi, "Yutaqayyadu bi tsalasi marrat." Èkoyitaghi kalabân sampè' tello kalè. Bâdâ sè adhâbuwâghi bhunten. Dâri kamma dalil bahwasanya nèka sampè' tello kalè? Dalil sè èangghuy sareng sabâgiyân ulama, ghi ka'dinto, kata onèngnga Nabi Muhammad sampè' tello kalè, ghatta Jibril. Ketika toron wahyu pertama kali, kan malaikat Jibril adhâbu dâ' Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, iqra." Napa jawab Nabi Muhammad? "Ma ana biqari." Ta' langsung la pas maca. "Ma ana biqari." Ghattahu, ètotobhi, èsampelluk sampè' ta' nèng anyabâ Nabi Muhammad. Pan bukka' polè, "Ya Muhammad, iqra." "Ma ana biqari," sampè' tello kalè. Pan marè tello kalè baru pas èlancarraghi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Maka nèka min babit ta'lim, kan min babit ta'lim akadhi malaikat Jibril dâ' Nabi Muhammad, maka saka'dinto jhughân orèng seppo nèka dântos tello kalè. Sabâgiyân ulama, sabâgiyân ulama bhunten, sakalèyan ka'dinto pon la ètokol. Ka shaumin akadhi apasa in ataqahu sè mampu pasèra sobi otabâ sobiyah, hu dâ' ka ka'dinto saum. Padâ eppas bân solat pasa. Omor 7 taon èsoro, mon ta' mampu, soro mokka'. Kèng mon omor orèng nèka la pan mampu, 8 taon la mampu, 9 taon mampu, pas 10 taon ta' apasa, nèka ètokol. Wa yajibu, bân wajib, alaihi, ing atase èngghi wali, can ghellâ' sè èkoca' wali, eppa', embu', emba dhâri rèng towa lakè' otabâ emba dhâri rèng towa binè'. Aidan, kalabân polè, ta'limuhuma, ponapa ngajhâri sobi bân sobiyah, ngajhâri napa? Ma dâ' ka bhârâng, yajibu sè wajib èngghi ma alaihima ing atase sobi bân sobiyah. Napa sè wajib dâ' ka sobi bân sobiyah? Solat. Marè solat, zakat fitrah. Marè zakat fitrah, pasa. Napa sè wajib? Ta' lècèk. Napa sè wajib? Ta' apèsowan. Nah, nèka parkara wajib kabbhi. Parkara haram ka'dinto sabhâligghâ wajib, artèna termasuk parkara sè wajib èjhâuwi. Manabi asiwak, hokomma sonnat. Ngajhârna jhughân hokomma sonnat. Èajhâri asiwak, èajhâri èngghi bân laèn samacemma. Termasuk carana wudu nèka termasuk parkara sè wajib. Manabi binè, binè ka'dinto mauliyah, di bawah pemerintahan rèng lakè'. Bâ'ollè ètokol, manabi ahubungan kalabân masalah dâ' ka ajunan Allah, rèng binè nèka ta' ollè ètokol. Kecuali è dâlem bab solat menurut sebagian ulama. Pas ta' endâ' asolat ollè ètokol. Padâ nokolla ka'dinto mon rèng binè' qayyidah, akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, èpokol kalabân kaju rajâna padâ bân siwak, èngghi lanjhângnga padâ bân siwak. La siwak nèka sè biyasa nèka pon la sacengkang. Sacengkang. Èpokola ghellâ' nyambi aberri' nasehat padâ, karna bânnè kèng bâji' dâri atè, sakèng terro along-polonga dâri dhunnya kantos ka sowarghâ. Mon bâdâ rèng binè' ta' ghellem asolat, bân laèn samacem. Tapè dhâbuna ulama sè laèn, bhunten, ta' ollè nokol. Sè ollè nokol ka'dinto mon hubungan kalabân abâ' dhibi'. Mènta'a ta' èberri', seumpamana. Nèka kan kawâjibhânna rèng binè', tamkin nèka. Kecuali kèng sakè', kecuali kèng haid, uzur, bân laèn samacemma. Termasuk jhughân kawâjibhânna rèng binè' ato'at dâ' ka lakèna è dâlem ta' ollè kalowar roma, apa ghi' kalowar roma, seumpamana. Nèka kan kawâjibhân. Umpamana ta' atoro', maka ka'dinto partama kali ka'dinto mau'izah. "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna," berri' pakènga'. Sè nomer duwâ', sè nomer tello', "Wahjuruhunna fil madaji'," sè nomer tello', ka'dinto ollè mokol, "Wadribuhunna," tapè kalabân catatan-catatan sè akadhi ghi' bhuru. Manabi sè ahubungan kalabân ajunan Allah, ka'dinto bhunten, ta' ollè nokol rèng lakè'. Oke, dhâbuwâghi ka'dinto bahwasanya, "Wala yudrabuz zaujatu fi huquqillah." Fi huquqillah. Mon dhâddhi kè torot, bhunten. Rèng lakè' ka'dinto, èkoca' rèng lakè' bhendher, mon sala ka urusan Pangèran, ta' bu-ambu sè makènga' dâ' sè binè'. Ar-rajulul kamil, dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, orèng lakè' sè samporna, sè bhendher, ka'dinto, "May yusamihu zaujatahu fi haqqihi, wa la yusamihuhunna fi haqqi rabbih." Nyapora mon manyala ka abâ', dâ' apa bhâi sè èpasalaè, nyapora akhèr. Ki kèro ta' ra-sara ghâllu. Wa ma yahrumu, bân polè wajib ngajhâri dâ' ka na'-kana' kènè' nèka, yahrumu sè haram ponapa èngghi emma. Wajib ngajhâri manabi la omor 7 taon. Sè wajib, wajib kabâlâ, sè haram jhughân wajib kabâlâ. Wa yajibu, bân wajib, ala wulatil amri, ing atase bânnya'-bânnya' walina pamarènta'an, pamarènta'an negara, yakni pemimpin. Qatlu tarikis sholati, ponapa amatè'è orèng sè anèngghâl sholat, kaslan, karna sengka, illam yatub, lamon ta' atobhât pasèra èngghi tarikus sholat. Seorang pemimpin wajib amatè'è. Carana wajib amatè'è, can dhi' bâri'in ketika orèng nèka anèngghâllaghi sholat, sampè' bilâ? Sampè' maso' dâ' ka bâkto sè laèn, manabi ta' endâ' asholat, nèka kodhu wajib hokomma èentarè, sonnat hokomma èpènta bi' pemimpin nèka oca' istitabah, atobhât kakè. Atobhât, ngodo'è, nyo'on sapora dâ' Allah, asholat polè. Mon terros ta' asholat, èpatè'è. Mè' èpatè'è. Pertama, nèka tantoèpon neng è negara Islam, negara sè manganot dâ' ka pemerintahan Islam. Sè nomer dua, mortad bân orèng anèngghâl solat èpatè'è ka'dinto bânnè kèng polana koca' kafir. Èngghi mon mortad jelas polana kafir. Bânnè kèng polana kaulâ bân panjhennengngan pan ngatèla' orèng kafir kodhu patè'è, pan orèng ta' solat bhunten. Nèka karna bhâkal anyebâbbhâghina ka aghâma ka'dinto ancor. Napa mè' koca' ancor? Jika bâdâ orèng ka'dinto ta' asolat èbiyarraghi, solat nèka berrâ'. Orèng nèka bhâkal ta' solat. Bhâkal bânnya' orèng ta' solat. Maka ka'dinto èkoca' dzari'atan. Kaangghuy ajâgâ dâ' ka kamodharatan sè lebbi rajâ. Wa illa orèng ka'dinto pagghun èkoca' rèng Islam. Kodhu èbhâjângè. Sanaos èpatè'è. Bân laèn samacem. Manabi nga' Indonesia, tantoèpon pemerintahan. Pemerintahan ka'dinto ta' alako kadhi ka'dinto, berarti pemerintahan ka'dinto sè andi' tanggung jawab paghi' neng ajunanna Allah, kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' tanggung jawab. Karna sè andi' hak ka'dinto kodhu waliyul amri. Waliyul amri. Wa hukmuhu, bân dhinèng hokomma orèng sè èpatè'è karna sengka, sè èpatè'è polana ta' asolat karna sengka nèka, muslimun, panèka hokom Islam, pagghun èhokom Islam. Kèng mon ta' asolat ta' ka'dinto jahidan, ngoca'aghi enjâ' ta' wajib asolat, jhâ' la karo kèng solat, naudzubillah, nèka nyamana mortad. Karna tamaso' ngèngkarè dâ' ka parkara sè ma'lum minad dini bid darurah, nèka hokomma fardhu atau wajib. Wa yajibu, bân wajib, ala kulli muslimin, ing attasè sabbhân-sabbhân orèng Islam, amru ahlihi, ponapa anyoro kaluwargana èngghi muslim, biha kalabân èngghi as-shalah. Sè èkoca' ahlun neng ka'dinto nèka ana' poto, binè bân mahram. Napa mahram? Orèng sè ta' bhâtal wudu. Majhâdhi' ta' bhâtal wudu. Tarètan ta' bhâtal wudu. Nèka wajib èpakè. Pagghun wajib èsoro. Orèng sè mahram ka'dinto tamaso' ahlun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika adhâbu, "Wa'mur ahlaka bis-shalah. Wa'mur ahlaka bis-shalah. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dhâbuna ulama, ahlun sè èkamaksod az-zaujah wal mahram. Mahram ka'dinto meliputi ana', kompoy, meliputi eppa', embu', emba, bân laèn samacemma. Ahlun nèka kabbhi. Wajib nyoro. Atoro' ta' atoro'an nèka laèn. Manabi ana' kan qahrun, karna ka'dinto mauliyah. Mon eppa' bân embu' nèka kan è attas. Sè penting kaulâ bân panjhennengngan nyoro. Wa qahruhum, bân amaksa kabbhi èngghi ahlun ing attasè alako ghellâ'. Wajib hokomma èpaksa. Kan ghellâ' na' poto bân laèn, mon eppa' bân embu' ka'dinto, di attasna ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan kewajiban nèka nyoro. Lo' bisa nokol. Lo' bisa nokol. Apalagi nokol jhâ' ka binè jhughân ta' bisa nokol kaulâ bân panjhennengngan. Wa ta'limuhum, bân angajhâri kabbhi ka'dissa' ahlun. Arkanaha, dâ' bânnya'-bânnya' rukunna solat, wa syurutaha, bân bânnya'-bânnya' syaratta solat, wa mubtilatiha, bân bânnya'-bânnya' sè mabâtal dâ' ka solat. Wajib hokomma èajhâri. Sè sah, sè ta' sah, sè nyebâbbhâghi mabâtal bân laèn samacem. Hokomma wajib. Untuk itulah, kaulâ bân panjhennengngan manabi maos sejarana para ulama, maka nèka èkoca'aghi, "Nasya'a fi baiti ilmin." Napa sè maksod nasya'a fi baiti ilmin? Eppa'na bân embu'na ka'dinto ghâtè è dâlem adidik ana'na dâri sakabbhiyânna parkara-parkara. Èkoca' nasya'a fi baiti ilmin. Jhughân yajibu ala amru ahlihi wa kulli man qadara alaihi min ghairihim. Wa kulli man, bân sabbhân-sabbhân orèng, qadara sè mampu pasèra èngghi muslim, alaihi ing attasè man, min ghairihim dâri laènna kabbhi ka'dissa' èngghi ahlin. Sèra'a bhâi sè mampu ngajhâri orèng laèn, ka'dinto wajib ngajhâri. Nèka nyamana ngajhâri orèng laèn amar ma'ruf nahi mungkar, hokomma fardhu kifayah. Fardhu kifayah. Mon bâdâ sè ngalaksana'aghi, dâ' ka sè laèn nèka ta' dhusa. Mon tadâ' sè ngalaksana'aghi, dhusa kabbhi. Hokomma orèng ta' tao, fardhu ain atanya dâ' ka orèng sè tao. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Fas'alu ahla dzikri, atanya bân kabbhi ahla dzikri, dâ' ahlal ilmi in kuntum la ta'lamun. Dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mon orèng nèka sè ta' tao la ta' endâ' atanya, wajib hokomma orèng sè tao terjun adakwah. Karna nèka hokomma fardhu kifayah. Karna fardhu kifayah wajib. Nga' zaman samangkèn, Dan kaulâ enga' malolo dâ' ka Syekh Said. Dan kaulâ maka mator sakalangkong sampèyan sè hadir dâ' ka majelis ilmu sanaos lèbât pasa'an bân laèn samacemma otabâ neng kompolan biyasana ya sè bacaan kitab bân laèn samacemma. Alhamdulillah, ka'dinto lebbi maringan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan secara kelompok, secara bersama ketika tapangghi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tantoèpon è ka'dissa' èsinggung parkara-parkara sè wajib èkalako bân laèn samacemma dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan.